Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ a cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 16 nyi, shinˉ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 33, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 33. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve bawehˇ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e leh g'aˇ hteꞈ hawˍ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ Aˍbaˇshaˍlonˍ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ Aˍbaˇshaˍlonˍ, nawˬ awˬ tan ngaˬ g'a suh ve hk'e k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Ngaˬ yaˇ paˍ Aˍbaˇshaˍlonˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ hawˍ ve yoˬ. Mawˬ maˇ g'a ve awˬ pa hui ve mehˆ g'uiˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ geh lo chaw teˇ g'aˇ laˬ leh ca na nyi la ve, Shaˍlonˍ, Shaˍlonˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ meh hawˍ puiˉ a leh k'oˆ na ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Shaˍlonˍ k'oˆ ve, Oˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ chaw yoˬ ve a, hawˍ puiˉ ve tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ meh hk'aˬ hk'e htaˇ hawˍ ve le tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Shaˍlonˍ chi htawnˍ ma k'oˆ le, Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ e suh ve htaˇ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ pa htaꞈ yawˇ hui g'a sho-e ve maˇ cawˬ-e ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ naˬ la gawˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ hui ve yaˇ miˇ shu aꞈ heuˆ tcuh, shu aꞈ shu ca na heuˆ la leh shu aꞈ heuˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chaw hkawˇ maˇ na laˇ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh tawˇ k'awꞈ shaˍ laˇ ve, tawˇ k'awꞈ tzuhˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'a g'a haˍ g'a g'awˇ ve, g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shu ve yehˬ k'a yaˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la tuˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ te piˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ hawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ shu teˇ hpaˍ ve awˬ miˇ ma lehˬ hk'a dehꞈ dehꞈ veuꞈ ve k'aˇ ve shi caˆ teˇ hpaˍ pfuhˇ ve leh hk'a dehꞈ dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ yehˬ lonˉ daꞈ daꞈ g'a chehˇ ve hk'e le te piˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hawˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hawˍ chehˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hawˍ ve k'oˆ ve chi, shu mawˬ kuiˬ lo mehˆ g'uiˬ tawˆ la leh hawˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tsuhˇ ehˍ meuˆ ehˍ te leh, nyi ma i jaˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh, dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hpawˇ hawˍ ve, yawˇ hui ve oˉ k'oˍ mvuh hpuˉ ehˍ ve teˇ hpaˍ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon yawˇ hui kanˉ te ve laꞈ sheh veˆ leˆ veˆ leˆ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-a k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ hawˍ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ chi hk'e te hawˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ e kaꞈ maˇ shiˍ hehˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ maˇ shiˍ hehˉ. Awˬ pa teˇ hpaˍ hawˍ ve mehˆ g'uiˬ maˇ yaꞈ pa taw, mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ maˇ mawˬ laˇ ve pa taw, maˇ hawˍ ve tehꞈ taˇ dawˇ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma hk'aw tsuhˇ ehˍ meuˆ ehˍ te leh hawˍ chehˇ ve mehˍ. Chi ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˇshaˍlonˍ chi maꞈ moˍ k'awꞈ shawˍ leh yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve chi pa taw g'a hpaw-e ve, awˬ lawn k'o, Aˍhiˆtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve chaw cuˇ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ chaw dawˇ hk'aˇ piˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, Aˍbaˇshaˍlonˍ chi yawˇ hkawˇ na ve pa taw leh, te maˇ g'a-o pa taw g'a hpaw-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbaˇshaˍlonˍ chi kaꞈ awˬ pa ve aˉ yaˇ htaꞈ veh ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ le. Hawˉ yehˬ hk'aw lo k'aw jaw hk'oˆ awˬ pa mui hk'awˇ kaꞈ mui ve, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ-a ve Daˍviˆ maˇ shiˍ k'ai g'a ve, Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma e teˇ hpaˍ geh kaꞈ taˇ vaˇ taˇ vaˇ chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ awˬ pa ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ geh zuhꞈ piˇ ve chi hk'e te ve pa taw, le Aˍbaˇshaˍlonˍ chi kaꞈ le G'uiˬsha awˬ bon maˇ na le yawˇ kaꞈ shu k'awꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Aˍbaˇshaˍlonˍ suh-oˬ ceˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ Daˍviˆ ha lehˬ ve laˇ, Daˍviˆ maˇ ha lehˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ suh-oˬ tehꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bawˇ hk'aw lo loꞈ-e leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve ceˇ. Yawˇ k'oꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ, ngaˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ, nawˬ awˬ ta ngaˬ suh ve hk'oˆ hk'aˬ maˇ daꞈ jaˇ tuˬ le. Ngaˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ k'oˆ leh, jawˇmawˇ lonˉ, chaw mawˇ chaw shiˍ lonˉ, lawˇ pfuhˍ lonˉ, hk'awꞈ kaˆ muiˬ leh kuˬ leh hawˬ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ e hk'e le maˇ hpeuꞈ maw laˇ g'a ve ceh yoˬ. Haꞈ jaˇ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yaˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hawˬ taˍ ve awˬ pa teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo laiˉ g'aˇ g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo, Yaˍkoˆ kaꞈ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ ve aˉ poꞈ htaꞈ nyi leh, Chi ngaˬ yaˇ paˍ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ suh law k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ paˆ hawˬ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo kaꞈ, maꞈ bawˆ kuiˬ lo maꞈ bawˆ g'aˇ leh k'awꞈ la ve, Yeˍhpaˍtaˆ lehˬ yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peu ca haꞈ yuˬ la ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tuˉ taˇ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ miˇ yawˇ htaꞈ ca haꞈ yuˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ te laˇ le k'oˆ leh, maꞈ bawˆ k'awꞈ la ve maꞈ poˍ lonˉ Yeˍhpaˍtaˆ kaꞈ awˬ yaˇ miˇ htaꞈ pa taw g'a hawˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ ngaˬ tuˉ taˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, oˇ kaˬ lo teˇ k'o Aˍbraˍhanˍ hawˬ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nyi-a nyi le. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ chi ve htaꞈ shawˉ pawˍ naꞈ k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo g'a tuˉ taˇ tuˬ ve, oˇ ve teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ Aˍbraˍhanˍ hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ le. Nyi ma hk'aw hk'aˬ ma haˍ g'awˬ hehˉ le, hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ hehˉ le, maˇ te gaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ g'a k'o, G'uiˬsha-oˬ, A pa-oˬ, kawˆ chi ngaˬ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve hk'e le. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, htoꞈ ma pa taw yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve kaꞈ nawˬ tuˉ taˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hpehꞈ g'a k'o maˇ tuˉ taˇ tuˬ a ciˉ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ te laˇ mehˍ, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ ve hk'e le teˇ g'aˇ te tuˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ bon lawˬ tuˬ yoˬ naˉ, oˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma ma ca hawˬ naˍ maˇ sheˍ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ pon hk'aˬ ma hawˬ taˉ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na hawˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a. Suhˆ geu hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ, miˬ k'oˍ hk'aw chehˇ a ve. Suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ zuhˉ ehˍ yehˬ chehˇ ve huˉ yeˬ g'a ve, awˬ hpaꞈ daꞈ jaˇ ve, awˬ shiˍ daꞈ jaˇ ve, a lo nyi sha jaˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve le k'o, mvuhˇ awˬ geu awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve, awˬ geu tawˇ cheˆ piˇ a nyi suhˆ cehˬ chi suh ve yaˇ. Awˬ pa haꞈ ve k'oˆ ve chi suhˆ geu hk'e le hpehꞈ ve. Awˬ pa haꞈ ve suhˆ geu hk'e le hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ kanˉ te a ve pa taw, awˬ cehˬ k'oˆ ve chi yehˬ k'a chi nyi sha ve, awˬ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh bon g'a ve, maˍ sha ve, cuˇ yiˍ cawˬ la ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, awˬ hpaꞈ daꞈ ve, awˬ shiˍ nawꞈ ve hk'e le ve hk'a biˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ cehˬ awˬ to pui pa taw, awˬ e pa taw ceh tiˉ maˇ heˆ. Mawˇ awˬ hawˉ awˬ e leh awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon mawˇ tawˍ neˇ miˬ k'oˍ hk'aw jeꞈ hk'aw bvuhˇ loꞈ-e ve awˬ geu pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Awˬ geu chi maˇ cawˬ k'o, awˬ cehˬ kaꞈ maˇ yeˬ ve hk'e, awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ la maˇ g'a. Nawꞈ la kaꞈ maˇ daꞈ g'a naˉ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, suhˆ cehˬ ca shawˍ k'o awˬ geu hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ nyi mawˬ g'a ve pa taw, po htoˇ ve suhˆ cehˬ daꞈ jaˇ le, po htoˇ ve iˉ shiˍ daꞈ jaˇ le, po htoˇ suhˆ ve daꞈ jaˇ le, awˬ htaꞈ awˬ mawˬ ve ceh shu k'oˆ ve, po htoˇ ve suhˆ cehˬ chi ve awˬ geu daꞈ jaˇ le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ ve hk'e le. Awˬ bon g'a ve mawˬ k'o, chi ma le awˬ e cheuˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'e awˬ bon g'a ve, awˬ pa teˇ g'aˇ hk'aˬ ma hkeuꞈ ve aꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ nyi mawˬ. Chi hk'e hpehꞈ htaˇ awˬ pa mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh hawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ maˇ mawˬ tcuh laˇ le, nawˬ hui htaꞈ maˇ mawˬ tcuh laˇ. Faˇ ve yoˬ, maˇ mawˬ tcuh gaˇ ve le. Miˬ k'oˍ hk'aw awˬ geu luꞈ-e a ve hk'e le faˇ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve. Chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hawˬ ve htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh gaˇ k'o, teˇ maˬ awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Chi lehˬ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu teˇ k'oˆ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi htaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ kaꞈ na yuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi ve ka tiꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yoˬ. Na yuˬ k'o awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Maˇ na yuˬ k'o awˬ bon maˇ g'a. Chi pa taw awˬ pa mehˆ g'uiˬ maˇ yaꞈ tcuh gaˇ k'o, awˬ pa ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ pa htaꞈ mehˆ g'uiˬ maˇ yaꞈ tcuh gaˇ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ yawˆ yan piˇ le. Awˬ pa teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ ve awˬ pa, kanˉ te ve awˬ pa, muiˬ caˇ ve awˬ pa, ceˇ caˬ hu caˇ ve awˬ pa, Taˇ kaꞈ te hpu shi ca ve paw sha ve awˬ pa, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ pa, shaˍ lonˉ hpehꞈ ve awˬ pa, awˬ pa laiˉ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ pa hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Tawˇ naˉ liꞈ hk'aw k'oˆ taˍ ve, Nawˬ pa maˇ cawˬ k'o nawˬ cawˬ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hteˇ jaˇ ve le. Awˬ pa maˇ cawˬ cawehˬ paw laˇ ve chaw hk'awꞈ cawˬ le. Awˬ pa maˇ yeunˇ g'a ve ceh tiˉ cawˬ ve, awˬ pa maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ pa maˇ yeunˇ g'a ve yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o cawˬ la puiˉ aˆ, cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Maˇ yeunˇ gaˇ ve naˉ, maˇ yeunˇ gaˇ pa taw maˇ yeunˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa maˇ cawˬ k'o cawˬ la maˇ g'a ceˇ nawˬ. Chi pa taw nawˬ pa k'oˆ ve k'o chaw, nawˬ g'a yawˆ yan tuˬ ve, nawˬ maˇ yawˆ yan leh maˇ hpehꞈ. Chi ve awˬ liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ pa mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ maˇ mawˬ tcuh gaˇ k'o, awˬ pa htaꞈ hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ piˇ le. Awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ pon, nawˬ pa ve k'awˍ peˍ lehˉ hk'oˆ lo, nawˬ pa ve cawˬ nawˉ gawˇ lo, nawˬ pa ve laꞈ sheh hk'oˆ lo nawˬ chiˇ taˆ leh uiˍ la taˍ ve, chi pa taw nawˬ pa nawˬ htaꞈ chi hk'e te chiˇ tu laˇ ve pa taw nawˬ tu gaˬ ve, ngaˬ tu gaˬ ve, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ la ve, ngaˬ chi hk'e g'a caˇ ve, ngaˬ chi hk'e hpehꞈ la ve shiˍ la ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ pa ve awˬ bon pa taw yoˬ k'oˆ leh, chaw moˍ chaw ceuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ taˍ uiˍ piˇ tuˬ ve taˇ leunˇ mehˍ. A shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Neˇ e-oˬ, haꞈ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, ngaˬ e-oˬ, haꞈ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo yawˇ mehˍ jaˇ leh yaw sha jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ pa-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ haˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ e htaꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ g'a ve hk'e le, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ piˇ g'a kaꞈ, maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ te tuˬ loˍ ve mehˍ. Awˬ pa nyi ma zuhˆ ve teˇ peu-eˬ, awˬ pa ve mehˆ g'uiˬ te jaˆ leh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai ve yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ piˇ g'a kaꞈ, maˇ k'oˆ piˇ hkawˇ nawˇ kaꞈ, maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ pa loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ tuˬ, te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ maˇ mawˬ la ve, naˍ paw maˇ kaˇ la ve, ciˬ hk'ehꞈ peuˬ la ve, yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ ve, laꞈ sheh maˇ yuˬ puiˉ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Mawˇ hk'aˆ paˍ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'ai ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ, yawˇ chaw mawˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ, yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ oˇ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma awˬ pon yawˇ yehˇ taˍ ve le. Nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon yawˇ yehˇ taˍ ve, yawˇ ve uˉ nawˬ nehˆ, yawˇ ve cuˇ yiˍ, yawˇ ve hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, yawˇ hk'a shiˍ hk'a puiˉ hk'a ceuˬ ve hk'a peu-eˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon hk'a peu-eˬ piˇ leh yehˇ taˍ ve, hk'a peu-eˬ yehˇ leh peu-eˬ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ-e leh g'a nuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa g'a peu kuiˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa ve laꞈ g'awˇ juˇ fuiˍ taˍ kaꞈ nawˬ hpehꞈ piˇ, awˬ pa ciˇ tuˬ ve gaˇ yaw kaꞈ nawˬ hpehꞈ piˇ, awˬ pa mawꞈ k'aw hk'aw lo caˇ tuˬ loꞈ-e tuˬ ve laꞈ sheh kaꞈ nawˬ hpehꞈ piˇ, awˬ pa mehˆ shiˍ kaꞈ nawˬ hpehꞈ piˇ, awˬ pa ve naˍ paw, awˬ pa awˬ pon hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pa cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hkawˇ na yuˬ piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ yawˆ yan piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ ve, yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve taˇ leunˇ. Nawˬ ve awˬ pa maˇ cawˬ laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ ma te piˇ gaˇ kaꞈ te piˇ maˇ g'a. Nawˬ pa hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ ve chaw, mawꞈ k'aw tiˉ k'o tawˇ hehˇ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ tiˉ k'o sheˍ lehˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ hehˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˍ maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ leh taꞈ iˉ chehˇ a laˇ htaˇ, maˇ shiˍ ve, maˇ na g'a ve, k'aˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Maˇ k'oˆ naˆ leh, maˇ k'oˆ gaˇ leh, haꞈ jaˇ ve pa taw, taꞈ iˉ chehˇ a laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ, taꞈ iˉ chehˇ leh nyi a ve, nawˬ hk'e ceh k'aˍ ve laˇ, nawˬ hk'e ceh kaꞈ maˇ te puiˉ ve laˇ, nawˬ hk'e ceh kaꞈ maˇ shiˍ ve laˇ, shu awˬ pa k'o hk'e maˇ heˆ, shu awˬ hpawˇ k'o chi hk'e maˇ heˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ piˇ htaˇ, hawˬ chehˇ ve yoˬ. Maˇ te naˆ e leh, maˇ k'oˆ naˆ e leh, maˇ k'oˆ haˆ e leh, te maˇ g'a-o ve awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ laˇ heˆ leh taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ mawˬ g'a ve awˬ pa ve mehˆ g'uiˬ, mawˬ tuˬ kaꞈ taˇ coˇ caˇ. Maˇ mawˬ g'a ve Awˬ pa ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ la tuˬ kaꞈ taˇ te. Ngaˬ hui ve Awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw leh taˍ uiˍ piˇ. Yaꞈ nyi Awˬ pa awˬ nyi ceh tiˉ Awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan piˇ tuˬ, a shu yawˇ ve Awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ mehˆ g'uiˬ taˇ yaꞈ tcuh. Hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ kaꞈ hawˬ puiˉ ve mehˍ. Hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ kaꞈ mehˆ g'uiˬ yaꞈ puiˉ ve mehˍ. Awˬ pa kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, te maˇ na ve htaꞈ taˇ te piˇ, yaw maˇ na ve htaꞈ taˇ yaw piˇ. Nyi maˇ naˆ leh k'oˆ maˇ naˆ ve pa taw, maˇ k'oˆ leh taꞈ iˉ chehˇ a laˇ ve kaꞈ chehˇ a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te piˇ. Hk'a dehꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ. Nawˬ pa ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ hk'a mawˬ-ehˍ maˇ yaꞈ la mawˬ kaꞈ, nawˬ hk'a mawˬ-ehˍ mawˬ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ pa ve mehˆ g'uiˬ teˇ jaˆ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˍ tcuhˍ tcuhˇ tuˬ hpehꞈ puiˉ ve pa taw, Awˬ pa mehˆ g'uiˬ maˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ coˇ caˇ sheˍ, taˍ uiˍ yawˆ yan sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw heh vaˇ heh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ kaꞈ hawˬ puiˉ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ puiˉ ve, nyi ma i puiˉ ve, dawˇ haˍ piˇ ve, hpehꞈ bawˬ puiˉ ve, shoꞈ shaꞈ puiˉ ve, chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a piˇ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ ve, awˬ pa teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh sheˆ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ g'a cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ bon sheˉ piˇ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ yawˇ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ pa taw yawˇ hui htaꞈ ha lehˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nu tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˍ g'a sheˆ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a te ve awˬ pa awˬ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e le. Chiˇ mvuh ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ, lawˬ hkawˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ aˬ piˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ lo laˬ leh bon hkawˇ na ve bon lawˬ ve htaꞈ te g'a tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve kaꞈ piˇ laˇ leh, caˇ mehˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve pa taw yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a pa-oˬ tehꞈ kuˬ tuˬ awˬ pon, awˬ pa cawˬ taˉ ve htawˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai pa taw awˬ pa maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ e htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon leh, awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ awˬ pa awˬ e cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ hui awˬ bon te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ leh, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ shoꞈ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi chi teˇ nyi g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui co ha vaˇ awˬ shaˉ biˇ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ nawˬ paˇ lo kawꞈ lehˬ ve mvuhˇ hawˉ meuˆ la k'o, nyi ma sha leh ha lehˬ pyawˬ jaˇ. Awˬ pa ve aˉ g'uiˬ haw lo g'a chehˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chehˇ sha cawˬ sha caˇ tiꞈ dawˇ tiꞈ